던져보고 싶다 그게. 히트. 히트. 오케이. 히트. Welcome back, guys. I just finished and I had the best fishing day experience of my life. Okay, so we are out here in Ulsan, and as you can see, it's lunchtime now. We went in the morning and boiling all over the place. We chased them around, and well, you just got to see for yourself. Now I actually got maybe 80% of it on camera for like the first time, so I actually got my hits on camera, and plenty of other guys around me helping me out, and got some of them catching other fish as well. So hope you guys like it. Oh my god. 볼링. 그다음 저 볼링 봐. 와. 던져보고 싶다 그게. 히트. 히트. 히트가 좋아. 오케이. 감으시고. 오, 히트. 히트랍니다. 히트. 빠졌다. No. 히트. Small size. 맛있는 사이즈. 오케이. Oh, right in the face. Wow. 사장님이 고기를 놔두면 안 되잖아. 히트. 오케이. 고기를 와중에 지금 고기가 Okay. Whew. Number 4. Whew. 야호. 감사합니다. Line cross.
아니 고기 잡고. 괜찮아, 내가 풀고 있으니까 잡고 올게. 스톱. 그래 정말. 아니 풀지 말고. 아니 고기 잡고. 고기 잡고. 감사합니다. 아이고. Holding it. 알방어. 방어. 그리고 뽕. 오케이. nice. It might be that. Yeah. 와, 선장님. 와, 오. Hooking. Nice. Hook. 그. 근데. 자, 잠깐. 다시 넣어놓을게요. 잡아보세요. 내가 두 네. 받았어. 됐어. 감사합니다. 오, 와, 느리자마자 바로. that was fast. 5분 있는데 딱 4짤 주잖아. 2 hits. 너무 히트. 나는 너 히트. 히트. Come on. Yeah. Come on. Oh yeah. 히트. 뭐? 와우. 이런 어복쟁이를 만나. 와. 와우.